El club ha solicitado algunos elementos de animación particulares para este partido. Los hemos autorizado, tanto la presencia de lienzos oficiales de parte de Colo-Colo, como también papel picado y humo de color. Se ha solicitado también la autorización para lanzamiento de fuegos artificiales. Nosotros hemos autorizado esa solicitud bajo la condición de que cuente con el certificado autorizado de parte de los 1111 de Carabineros. Como ustedes saben, este es un partido tipo A y en consecuencia se mantiene el despliegue y el dispositivo de Carabineros que tenemos en este tipo de partido para resguardar el orden. Y hacemos un llamado a la hinchada de Colo-Colo. Como ustedes saben, Colo-Colo solicitó, haciendo uso de sus facultades, en virtud del artículo 69 del reglamento del fútbol chileno, de jugar solamente con hinchada de Colo-Colo. Es una facultad que tienen ellos, nosotros no nos pronunciamos. En consecuencia, la hinchada de Colo-Colo que va a estar presente en el estadio, hacemos un llamado para que este sea una fiesta del deporte, para que se respeten las normas de convivencia que hemos establecido y así crecientemente la familia vuelva al fútbol y no tengamos que lamentar ningún tipo de desorden de ninguna naturaleza.